Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi manna alaina bi ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin khairil anbiya'i wa khairil anam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa jami'i ummatihi wa ahbabihi min ahlil qiyam was siyam wal Qur'an, amma ba'd. Alhamdulillah, kita ucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Ta'ala selalu memberikan nikmatnya kepada kita, baik itu nikmat nisbah badan kita. Allah beri makan kita, Allah beri minum kita, Allah beri pakaian kita. Karena kita punya badan berhajat kepada nikmatnya Allah. Karena seandainya kada makan, kada minum, itu jelas jadi bala musibah bagi badan kita. Cuma yang paling kita syukuri adalah nikmat nisbah hati kita, roh kita, batin kita, jantung kita adalah nikmat taufik hidayah dari Allah. Mudahan hidayah ini mudahan sampai kita mati. Amin ya Allah. Karena kita punya badan, badan ini disebut namanya qalib. Adapun hati namanya qalaf. Jadi hati itu qalbun. Kalau awak kita disebut qalibun. Orang yang berbulak-balik itu badan kita. Kalau qalbun itu orang yang memerintahkan badan kita. Al-qalbu kal farisi wal badan kal parasi. Awak ini, badan ini seperti kuda. Adapun hati kita itu seperti orang yang menunggang kuda. Napa ngarannya ta? Joki kah ngarannya? Joki. Tahu jua kah nang tuha joki? Kakanakan gin kada tahu sako. Nah, jadi joki itu orang yang menunggang kuda. Berarti kayaknya, bukan kayaknya, number one yang kita utamaakan adalah hati kita. Hati munnya bagus, insya Allah mata, tangan kita, batis kita bagus. Karena badan kita itu ikut lawan hati kita. Sebagaimana kuda pasti ikut lawan orang yang menyupir kuda. Oleh karena itu, la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Mudahan hati kita bersih, amin. Kita datang hadir ke majelis ini di antara niatan menjunjung perintah Allah, kada papa ai, mudahan hati bersih. Karena kita lihat di dalam kitab, taharatul qalbi itu khamsatun. Pembersih-pembersih hati itu ternyata ada lima. Ini perkataan ba'duhum, perkataan ulama. Yang pertama dari lima, mudahan hati kita bersih, amin. Nggih, hati ini munnya bersih, menjalani hidup ini nyaman. Disambat urang kah, dipuji urang kah, napa jadi nyaman? Hati bersih. Ujar Imam Bukhari, al-madihu wadz-dzammu indi sawaun. Aku dipuji urang, aku dihina urang, indi sawaun. Menurut aku sama aja. Dipuji muntung manusia, dihina muntung manusia. Nang nyata dulu dipuji kada betambah baras, dihina kada bekurang baras. Apa faedahnya lawan manusia? Bahkan di kitab Minhajul Abidin Ada kata-kata Imam Ghazali, ujar Imam Ghazali, masalah mukhalatah binnas, bergaul dengan manusia, munnya kadada ilmu, hati kita rusak. Apa yo? Dipuji bisa ujub, dipuji bisa ria, dipuji bisa sombong. Pian ni jar pintar, cerdas. Lalu rasa ria, rasa ujub. Bisa baucap ta, ikam hanyar tahu kah jar? Unda ni lawas dah pintar. Sombong. Atau dihina. Dihina itu pun bisa penyakit hati jua. Apa penyakit hatinya? Gadap, marah, hikit, dandam. Yang kada beakal tadi ya bunuh diri tadi. Mudahan hati kita barasih. Hati ini mudahan ma Allah, jangan ma'annas, jangan lawan manusia. Nggih. Jadi sebenarnya pro dengan kontra, jempol ke atas dengan jempol ke bawah, mun kita ke situ pandangan hati, keduanya rusak. Apa rusaknya? Dipuji rasa sombong, dihina rasa tersinggung. Pintar. Jadi sama ini aja, mudahan hati ma Allah. Amin ya Allah. Kayak apa caranya yo supaya hati barasih? Lima buting. Yang pertama adalah caranya adalah katuju hadir ke majelis ilmu agama. Jadi ternyata huduri majlisil ilim ini termasuk tariqah, termasuk kaifiyah, cara metode mudahan hati barasih. Karena ada istilah man qalla ilmuhu kasura i'tiraduh wa man kasura ilmuh salima qalbuh. Ilmu ini munnya sedikit, itu katuju maiktirad urang, katuju mawada urang, katuju nyalahakan urang. Itu tanda urang itu ilmu sedikit. Munnya urang ilmunya banyak, itu salima kalbuh, hatinya salim, hatinya berasih. Napa gerang? Senyum-senyum janya. Mudahan umrah haji, amin. Munnya tulak umrah, tulak haji, barangkali kita macam-macam mata kita nih melihat kalakuan urang sembahyang. Jadi jaga hati kita. Kayak apa menjaga hati? Nah, ilmu agama nomor satu. Barangkali pian kena ada tahaga di Makkah waktu bahaji baumrah. Apa yo tahaga? Ada tangan urang ketika tasyahud naik turun. Jadi naik turun. Itu di dalam kitab ternyata orang yang tasyahud naik turun itu adalah mazhab Hambali, Ahmad bin Hambal. Apabila inya naik ketika mengata Allah, "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah." Pokoknya munnya ada Allah naik, munnya kadada Allah turun. Jadi turun naik urang ta. Beda dengan Imam Maliki, kalau Imam Maliki dari awal inya putar kanan, putar kiri. Jadi at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Asa kayak ini pang nah baguyang ja. Kalau kita tuh munnya kadada ilmunya, apa ada di sebelah kini nih? Bisa menangkap ke jariji urang. Beri diam pang jar. Nya dasar kayak itu. Coba kita lihat sama itu. Mudahan hati ini barasih. Kalau kita Imam Syafi'i, pintangan asyhadu alla ilaha illallah, illallah naik. Imbah naik kada sing turunan, sakali garak haja. Bida dengan Abu Hanifah. Abu Hanifah asyhadu alla ilaha, ilaha naik, illallah turun. Jadi turun sampai salam. Jadi Abu Hanifah sama dengan Imam Syafi'i, jangan begarak banyak, sakali garak haja. Cuma Imam Syafi'i imbah naik kada sing turunan. Kalau Abu Hanifah turun kada sing naikan. Kalau Ahmad bin Hambal itu naik turun, pintangan lapas Allah naik. Kalau Imam Malik itu memang ke kanan ke kiri. Mudahan hati ini barasih. Hati munnya barasih kada mau nyalahakan urang. Kada mau maiktirad urang. Jadi oleh karena itu mudahan katuju badadangar. Amin. Duduk tawarruk. Duduk tawarruk, munnya kita duduk tawarruk tasyahud akhir nih. Batis kanan dicagat. Batis kiri kita kaluarakan arah ke kanan. Nah, itu yang paling afdal. Itu ternyata ada di dalam kitab Sahih Bukhari. Sahih Bukhari itu sama kita. Jadi batis kanan itu dicagatakan, batis kiri masuk ke jihat kanan. Munya ada pian tadapat batis kanan tatap cagat, cuma batis kiri masukakan antara paha lawan landau, dikajal di tangah-tangah, dikapit di tangah-tangah. Itu ternyata andaknya di dalam Sahih Muslim. Kalau kita belajar Sahih Muslim, batis kanan dicagat, batis kiri ini jangan dikaluarakan. Kalau dikaluarakan Sahih Bukhari, kita masukakan, kita kapit antara landau sama paha, dikajal sama ini nah. Musim dingin sako. Nyaman dikajal-kajal. Nah, itu Sahih Muslim. Atau kita belajar Sunan Abi Daud. Di dalam Sunan Abi Daud, batis ini kada cagat, rabahakan ke kanan. Rabahakan ke kanan dan batis kiri arahakan ke kanan, searah. Itu ternyata gawian Nabi, hadisnya di dalam Sunan Abi Daud. Yang penting jangan nyalahakan orang. Mudahan hati ini berasih. Amin ya Allah. Jadi oleh karena itu, man qalla ilmuhu katsura i'tiraduh, wa man katsura ilmuhu salima qalbuhu. Mudahan hati kita berasih. Amin. Takbir sama. Jadi munnya ada takbir itu muqaranah, ada takbir itu betartib antara takbir dengan mengangkat tangan. Kita Imam Syafi'i, Imam Syafi'i takbir itu muqaranah, beimbai. Nah, cuma Imam Nawawi dengan Imam Ghazali pecah dua. Cuma sama pada muqaranah. Kayapa muqaranah tuh sama ini. Jadi munnya ada urang mulai bawah sampai ke telinga akbarnya itu Nawawi. Jadi sama ini Allahu Akbar. Jadi barnya di telinga. Nah, jadi munnya akbarnya di telinga ini adalah Imam Nawawi. Jadi muntung mengata Allahu Akbar, tangan mengangkat beimbai, muqaranah. Nggih, cuma takbirnya di telinga. Itu adalah Imam Nawawi. Jangan disalahakan. Bahkan itu yang paling afdal. Abah guru kan melajari sama itu. Jadi Allahu Akbar. Jadi barnya di telinga. Adapun masalah bingkok ke depan, jari ini ada yang bingkok. Itu adalah pendapat Imam Ramli. Kalau cagat sama ini, ini Ibnu Hajar Al-Haitami. Jadi munnya ada orang sama ini Allahu Akbar, Ibnu Hajar. Munnya ada bingkok jari ke kiblat, Allahu Akbar, ini Imam Ramli. Jangan nyalahakan orang. Mudahan hati berasih. Cuma abah guru malajari kita bingkok. Paham? Inta. Jadi jari, anu, apa nih, kepala jari ini arah ke kiblat. Jadi Allahu Akbar. Cuma jangan jua terlalu lancip. Nang kaya jurus ular gitu. Inggih. Sama ini aja. Nah, dinta. Jadi boleh sama ini. Ini Ibnu Hajar namanya. Nah, Imam Ghazali, buka kitab Bidayatul Hidayah, syarahnya Maraqil Ubudiyah, itu sidin muqaranahnya sampai habis. Jadi sama ini, Allahu Akbar. Jadi barnya ke tangan. Itu Imam Ghazali. Jadi munnya ada orang betakbir sama itu jangan ditagur. Berarti inya Ghazali. Sekalinya ngaran sidin dasar Ghazali jua. Jadi munnya bar di talinga jangan ditagur, itu Imam Nawawi. Cuma abah guru melajari kita inggan talinga. Memang itu yang afdal. Nah, dinta. Nah, yang kedua, ada yang kada muqaranah. Taangkat tangan dulu hanyar takbir. Karena mengangkat tangan itu hukum nafi. Takbir itu Allahu Akbar hukum isbat. Karena nafi dulu hanyar isbat. La ilaha hanyar illallah. Jadi ada yang mendahulukan mengangkat tangan. Jadi mengangkat tangan jangan mengata Allahu Akbar. Jadi angkat sama ini sampai ke telinga hanyar Allahu Akbar. Pokoknya di talinga pang Allahu Akbarnya. Jadi waktu maangkat jangan mangata Allahu Akbar. Jadi tangan ini biar ja baayun ke atas. Jadi raf'ul yadain summa takbir. Kalimatnya summa, ditartib. Bukan ma'a takbir. Kalau ma'a baimbai muqaranah. Jadi angkat tangan sampai ke telinga, Allahu Akbar. Itu adalah Imam Al-Bagawi. Imam Bagawi. Jangan tabaca Imam Bagio. Bagio pelawak bahari. Jadi Imam Bagawi sama ini, Allahu Akbar. Nah, adapun Abu Hanifah, Abu Hanifah sama, angkat tangan dulu hanyar takbir, cuma sidin irsal. Irsal tuh turun. Jadi sama ini angkat tangan, jangan betakbir, angkat tangan, imbah angkat tangan hanyar turunkan, irsal namanya. Allahu Akbar. Mudahan paham. Jadi kaampatnya itu adalah gawian Nabi kita Muhammad. Yang penting hidup mudahan jangan nyalahakan urang. Mudahan hidup beilmu. Ada kisah abah guru mangisahakan kucing. Jadi mamanya kucing itu menanggung anaknya, diigutnya kalo, di gulu tu. Lalu ada nang baucap kakanakan, "Bungulnya," jar, "anak diigut." Itu kakanakan manyambat bungul tu inya bungul. Mangapa garang? Inya kada tahu di makam kucing. Sebenarnya inya mamanya tu nang maigut gulunya, itu inya mahambin, maimpu, mangilik. Inya kada kawa kalo tangannya kaya kita manusia. Hidup ni munnya kada beilmu bisa nyalahakan urang. Kucing haja disambat bungul, ternyata disalidiki saurang nang bungul. Ini tangan ni nah menunjuk urang bungul. Apa tiga jariji ke muha kita? Nah, tiga jariji, bungul nyawa ni jar. Bungul nyawa ni ke atas aja, ke situ ke urang. Bungul nyawa ni. Ni jariji tiga buting ke arah kita. Berarti munnya kita wani nunjuk urang bungul, kita bungul, bungul, bungul. Mudahan hati barasih satu. Mudahan katuju hadir ke majelis ilmu, amin. Mudahan anak cucu kita alim-alim. Ginta. Wabil khusus mudahan cucunya Haji Tumat, anaknya Haji Tumat mudah-mudahan alim-alim. Kita sama ai jua berataan. Lah, nggih. Satu, yang kedua. Yang kedua mudahan hati barasih. Yang kedua lurung hati barasih apa yuk? At-taubat wal istighfar. Taubat wal istighfar. Kita ni nabi kada, wali kada, maksum kada, mahfuz kada. Kita ni pasti ada dusa. Dusta mun kadada dusa. Kalau nabi itu mustahil ada dusa. Kalau kita mustahil. Nah, paham sudah? Mustahil kadada dusa. Kalau nabi mustahil ada dusa. Nabi itu jangan manggawi nang haram, nang makruh pun jauh. Itu makruh jauh. Jadi nabi itu maksum, nabi itu mahfuz, nabi itu dijagai Allah. Laqad ja'akum rasulum min ampusikum, qiraat syadz ampasikum. Itu sudah al-Mustafa. Mispat itu saringan teh. Saringan teh itu sudah ditapis. Al-Mukhtar, orang nang dipilih, ikhtiar, ikhtiar, ikhtiar. Nabi Muhammad itu Al-Mustafa. Nabi Muhammad itu Al-Mukhtar. Jadi kada mungkin orang nang sudah dipilih itu kada ngangaruan. Itu Allah yang memilih. Lain pilihan kita bisa luput. Jadi oleh karena itu kita nabi kada, wali kada, pasti ada dusa. Buka kitab Fathur Rabbani karangan Syekh Abdul Qadir Jailani. Ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, urang awam nang kaya kita ni nah, bujur ai sorban di bahu tatap ai awam. Urang awam ini qillatul khauf, sedikit takut, yang kedua qillatur raja, sedikit harap. Bukti kita sedikit takut, wani maksiat. Tahu ai pada kada boleh menyambati urang, tatap nyambati urang. Tahu ai kada boleh ditonton di HP itu, tatap menonton. Tahu ai lampu merah tu stop, tatap menyubarang. Ya nang dikapung polisi tu. Dapat polisi. Rupanya polisi ini bepatak jua rupanya. Maintai jua. Kapungi polisi dapat. Jadi jar polisi, mengapa ikam lampu merah menyubarang? Kada tahu kah lampu merah itu stop? Tahu, Pak. Han, kita ni tahu dihukum. Mirah itu stop. Mengapa jadi tarus? Jawabannya kada ngalih, kada melihat pian, Pak ai. Kita ni kada takutan lawan Tuhan, bukan kada tahu dihukum. Itu tuh tauhid dulu hanyar fikih. Ma'rifatul hakim hanyar ma'rifatul ahkam. Kita ni bukan kada tahu di halal haram, kita ni pintar, kita ni katuju hadir ke majelis ilmu. Mengapa kita masih maranjah? Inilah qillatul khauf, kita sedikit takutan lawan Allah. Kita tahu ai pahala ganal, bangun malam ganal pahala. Cuma pertanyaan satu, adalah bangun manahajud? Jujur ja, sanunuh bangun bakamih lawan mangamihi. Tuh aja tadi. Itu ja amalan, bakamih mangamihi, dua aja. Basuh siku kada kawa. Ada satumat banar. Baca Quran tuh tahu pada ganal pahala, adalah tabaca Quran. Berapa juz, berapa lambar? HP hari-hari aja di tangan. Ya kah? Itu apalagi kekanakan. ML. Nah, mulai sudah. Caramah game jua. ML, apalagi buntong. FF. Ulun ni bisa menyambat jua kada tahu jua barangnya. Ini ulun ni sebangsa urang bubuhan nang tuha-tuha ni jua. Di data, dangarakan ulun, dangarakan ulun. Pian beuntung ai, nggih pian, pian nang anum, nang tuha sama. Karena ad-dunia itu laibun wa lahwun. Kayanya nang tuha gin bisa keasikan. Nggih. Dangarakan ulun, kita umpama main HP. Salama tidak judi, tidak dilarang. Karena ad-dunia itu la tudzammu bidzatiha. Dunia itu tidak dicela dengan zatnya. Walakin tudzammu bi'aridhiha. Tetapi dunia itu dicela dengan sifat dunia. Munnya dunia tu mahaur-haur baibadah, mahaur-haur kawajiban, itu nang badusa. Silahkan becatur. Cuma adalah anak bini baras. Silahkan becatur. Jangan kada bejuhur beasar. Buka Fathul Mu'in. Becatur tu hukumnya makruh. Cuma bisa berpindah haram mun kada sembah. Buka Fathul Mu'in. La'bus satranji, hukum main catur tu ada di Fathul Mu'in. Jadi sama ai jua main HP, sama. Jadi dangarakan ulun, siapa-siapa nang asik main HP lah, beuntung lah, nggih, ternyata tatinggal sembahyang, bahkan sembahyang subuh malah malayur. Kada usah bejudi gin, kada usah. Tatinggal sembahyang aja nah. Dangarakan ulun, pian sadar kada sadar, kita bermain dengan HP itu zahirnya. Coba kita, utak kita luasi sedikit. Coba tarik ke belakang, coba tarik ke dalam, coba utak kita 5-6 kilan. Coba belajar ilmu batin. Sadar kada sadar, kita jadi gamenya saitan. Kita ni jadi ML-nya saitan. Kita jadi FF-nya saitan. Jadi saitan mempermainkan kita. Alladzi yuwaswis fi sudurin nas. Kita menyangka kita ini subjek, ternyata hakikatnya kita objek. Menyangka kita ini bermain, ternyata kita dipermainkan oleh saitan. Mudahan paham pandir ulun. Mudahan kita jangan ditipu saitan. Sangkaan kita tatawaan, sako main game, bejuhur kada, beasar kada, sembahyang subuh parai, tatawaan, main HP itu tatawaan. Pian tahulah, iblis yang tatawa ka kita. Parai sembahyang. Mudah-mudahan berkat malam ini, mudahan otak kita dicerdaskan Tuhan. Kita menyangka kita ni fa'il, kada tahu maf'ul bih. Kita menyangka kita ni subjek, kada tahu objek. Kita menyangka kita ni bermain, kada tahu kita dipermainkan oleh saitan. Jadi oleh karena itu, hadir ke majelis semacam ini, ini mencerdaskan hati kita, membersihkan hati kita. Amin. Mudahan kita taubat, mudahan kita istighfar. Adz-dzanbu ala dzanbi yumitul qalba. Adz-dzanbu ala dzanbi, dosa di atas dosa. Itu yumitul qalba, itu bisa mematikan hati. Hati itu bisa karas, hati itu bisa garing. Apa kulir baibadah kaina? Ada nang kada kapingin baibadah. Kalau kulir masih ada handak. Cuma kulir. Inta, aku ja handak ai tulak hadir ka majlis ilmu jar. Cuma kulir. Munnya ada urang baucap tu garing tu. Hatinya nang garing. Ada urang tu awak sihat ja, cuma hati garing. Ada awak urang garing. Entah sidin stroke kah, kutingkal-kutingkal hadir berjamaah, kutingkal-kutingkal bajalan hadir ke majelis ilmu. Jadi ada manusia itu sehat cuma hati stroke. Ada awak stroke, hati kada stroke. Pian bapilihan yang mana? Bauling kada-duanya. Mudahan awak sihat, hati sihat. Hadir ke majelis ilmu. Rancaki taubat lawan istighfar. Jadi ternyata taubat dengan istighfar itu adalah maubati hati kita jangan sampai mati, jangan sampai garing. Bahkan di dalam kitab ada perkataan Sayyidina Ali, artinya aneh bin ajaib, minal ajabi, lucu. Lucu, aneh, ajaib. Ada urang celaka, dikubur kana siksa, masuk naraka, padahal ada haja jalan salamat. Urang tu lucu. Apa yu jalan salamat? Mangapa urang tu masuk naraka? Mangapa urang itu jadi disiksa di kubur? Jawabannya dosa. Umpat ulun batakun, dosa tu adalah hahapusannya? Ada, napa hapusannya? Taubat lawan istighfar. Jadi munnya ada urang masuk naraka, dikubur kana siksa, urang itu calaka. Padahal ada lorong salamat. Mangapa manusia kada maumpati lorong salamat? Istighfar pang, taubat pang. Jadi ulih karena itu ujar Sayyidina Ali, aneh urang yang celaka padahal lorong salamat itu ada. Mangapa kada hakun menjalani? Jadi ujar urang, iya Sayyidina Ali, apa lorong salamat? Taubat wal istighfar. Kita sekali lagi, kita bukan nabi, kita bukan wali, kita pasti ada dosa. Laki pasti ada dosa lawan bini, bini pasti ada dosa lawan laki, guru pun pasti ada dosa lawan murid, murid pun pasti ada dosa lawan, banyak lagi sako. Kada mau kada ada dosa. Jadi oleh karena itu supaya hati kita jangan garing, jangan mati, ayo kita istighfar dengan taubat. Cucuk di dalam kitab Minhajul Abidin, imbah Akabatul Ilim, Imam Ghazali Akabatut Taubat. Bahkan jar Abah Guru Sekumpul bahari, dosa itu jajarat hati. Dosa itu timbarat hati. Innamas saliku ilallah wa huwal qalbu. Hanya saja yang berjalan kepada Allah tu apa? Hati. Jadi munnya kita menggawi dosa, hati itu kana jarat. Kawalah suluk ilallah, kawalah sair ilallah, kawalah mahadap Allah, kada kawa, hati ini istisqalan, kulir baibadah. Munnya ada hati kulir baibadah, hati itu kana jarat. Ayo, yuk, buka babul istighfar, buka babu taubat, yuk sembahyang taubat, baca istighfar Hasan Basri. Mangapa kulir baibadah, mangapa kada kapingin baibadah? Jawabannya pasti ada dosa nang kita gawi. Mudahan dosa kita diampuni Allah. Nomor dua, yang ketiga. Yang ketiga di antara lorong hati kita barasih adalah lorong adzikru wassalawat. Mudahan katuju zikir, mudahan katuju salawat lawan Nabi kita Muhammad. Buka risalah Muawanah. Ternyata salawat itu masuk di dalam wirid zikir. Berarti salawat itu masuk di dalam kategori zikir. Bahkan orang yang bersalawat itu lebih afdal pada zikir. Karena munnya Allah, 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 kada tersebut Nabi Muhammad. Kalau Allahumma salli ala Muhammad, ada Muhammadnya, ada Allahummanya. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ada Rabbinya, ada Muhammadnya. Jadi kita anugerah besar, nikmat besar, majelis kisah di sini, majelis ilmu dan majelis salawat. Mudahan istiqomah sampai mati, amin. Amin ya Allah. Mudahan doa kita mudahan dikabulakan Tuhan, amin. Munnya doa dikabulakan Tuhan, kita meminta lawan Tuhan malam ini, mudah-mudahan orang Palestina di sana mudahan dijaga Allah. Mudah-mudahan urang Yahudi nang jahat di sana mudahan dibinasakan Allah. Karena ad-du'a silahul mukmin. Doa itu adalah rudalnya orang beriman, bomnya orang beriman, sinapangnya orang beriman. Kita kada usah gin tulak ke Palestina kalau ku mengalihi urang. Apa sama tubuh mencari lontong lawan nasi kuning. Inggih, kita doa aja, doa aja, doa mulai sini. Karena ad-du'a silahul mukmin. Oleh karena itu kan, Guru Husin Qadri, dasanak Guru Ibad, dasanak Guru Rasyad, sidin ada menyusun kitab namanya Senjata Mukmin. Karena doa itu senjata mukmin. Tuh rudal kita tuh, tuh bom kita tuh, doa aja, doa aja. Jadi mudah-mudahan orang Palestina dijaga Allah, mudah-mudahan orang Yahudi dibinasakan Allah. Amin. Itu rudal kita. Mulai sini kita marudal malam ini. Iya kala. Jadi bom-bom Israel tuh kada bebunyi. Munnya parlu tabulik pulang. Amin. Ya, bujur. Nah, cuma ada selain doa. Ayo selain doa. Mun ada di tengah lorong urang bepintaan tulisannya Palestina. Biasanya dia bubuhan mahasiswa tuh, katuju banget mahasiswa tuh. Nah, tolong singgahi. Barang ai membuat nang 5.000 kah? Ditata. Ya kah, 10.000 kah? Aku ja kada purun membuat 10.000. Jurang 20 kah? Maginnya aja kada purun jar. Jurang kada purun apa? Kebanyakan. Ngira kada purun saikitan. Ya nang membuat 3.000 tuh. Cuma barang ai, saapa mampu kita. Nang kaya anai-anai jua ai. Tahu jua kah anai-anai? Anai-anai nang membawa tanah, ganal belambika. Tahu jua kah belambika? Nang di atas kubur rajin ada nang tanah beganal. Tuh belambika ngarannya, jakanya parak ulun hamputakan. Saikit ja inya tanah di batisnya, cuma rancak, cuma urangnya banyak, ganal ai inya. Banyak kah hitungannya biar 2.000, cuma kali urang berapa. Jadi oleh karena itu, kita lawan doa, kita lawan harta kita, kita sadakahakan. Nanti entah. Ada lagi kehendak ulun. Napa yu? Kehendak ulun jihad kita di Indonesia nih nah. Ya kalau baikut jujualan buhannya. Jangan ditukari. Produk-produknya tuh jangan ditukari. Gitu ta. Apa dilihat tuh lah, banyak di rumah kita. Ulun di rumah tuh alhamdulillah, ulun, bini ulun habis serumahan, nggih, habis beganti seberataan. Basuhan piring beganti, apa produk urang? Berarti bahari tapakai. Basuhan piring, sabun mandi, sabun tetapas, susu anak, udul sikat gigi, sampai nang pupur bebinian, sengkengker. Sengkengker kah ngarannya, kada tahu jua ulun. Nang habang hijau di muha atau kaya nang pelangi muha. Itu ta. Anu miriknya, ayo, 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 ganti, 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 ganti. Cari nang tabagus, ada aja nang tabagus. Kadada pupur bebiji, paling laki kalimpanan mancium. Rapainya. Nah, dintata. Anu ulun menghandaki itu tuh. Lah, munnya perlu sebuting lagi, share di HP kita. Itu jihad kita. Jihad kita. Jadi oleh karena itu mudah-mudahan hati kita berasih. Ada peka lawan dasanak kita urang Islam. Jadi ulun ulang, ilmu, taubat istighfar, ya kah? Kemudian yang ketiga zikir dengan salawat lawan Nabi. Mudahan jangan meninggal zikir dengan salawat. Kita ni beuntung ai, Abah Guru Sekumpul langkap. Sidin sebelum meninggal, meninggalakan warisan nang luar biasa. Dalailnya ada, istighfar Hasan Basrinya ada, Qur'annya ada, imdadnya ada. Muntung kita nang kadada. Apa menggerakakan muntung ni paling nyaman sudah. Bibir atas lawan bibir bawah bergerak. Kada menggerakakan tangan kada, kada menggerak awak jungkang ruwat kada, bibir ja. Mudahan katuju bewirid. Man laisa lahu wirid fahuwa kirid. Hidup munnya kada bewirid, warik. Ya kah? Mudahan katuju beamalan. Amin ya Allah. Ternyata amalan itu termasuk membersihkan hati. Berapa sudah? Tiga lah. Yang keempat dari lima adalah qiraatul Quran. Mudahan katuju membaca Al-Quran. Wirid Quran itu di dalam kitab Hudhudi ada dua. Ada bentuk tilawah, ada bentuk kiraah. Kalau kiraah itu nang bacaluk-caluk, itu kiraah. Kaya kita di Sekumpul baca Yasin, Waqiah, Tabarak, ya kah? Intu baca Wirdul Latif. Saban malam membaca pagi sore Yasin, Waqiah, Tabarak, ya kah? Itu namanya wirid Quran bentuk kiraah. Mudahan paham. Ya kalo, atau membaca surah Al-Kahfi saban Jumat, atau membaca surah Ad-Duhan saban malam Senayan. Itu namanya bentuk kiraah. Nah, ada lagi bentuk tilawah. Bentuk tilawah itu apa, Guru? Tilawah itu mulai Fatihah, Al-Baqarah, sampai Qul a'udzu birab, khatam, bebulik pulang. Itu kira bentuk tilawah. Jadi wirid Quran pecah dua, ada kiraah, ada tilawah. Mudahan kita katuju membaca Quran. Nang tuha kadada alasan, ulun guru ai handak ai membaca Quran, gigi ulun habis. Gigi jangan diulah alasan kada membaca Quran. Nya membaca Quran tu kada bamamah kaya makan kacang jua. Jakanya kaya makan kacang, ayu ja situ. Ada urang tu habis gigi, kakanakan mahulut-hulut. Kai, nah ada kacang, munnya talah dalam beberapa menit ulun unjuki 100 ribu. Nginta. Ujar kai, oke, ambilakan sidin cubit. Talah. Jadi kakanakan ai urang tuha tu urang pintar. Urang tuhuk sudah hidup tadahulu. Iya kalo? Itu ta. Sakali lagi. Yang kedua, mata kada diulah alasan. Ulun handak ai baca Quran, mata ulun kada hawas. Carii Quran nang paling ganal tu nah. Ya kalo, masih kada hawas, carii nang apa itu, nang detektif Upin Ipin tu nah, nang kaca napa gitu ta? Kaca pembesar. Bawa nah kaca pembesar. Abah mintuha ulun maajar sidin pakai kaca pembesar. Nggih, abah mintuha maajar tafsir sidin nah pakai kaca pembesar. Kawa sidin biar halus tulisannya, beganal inya. Cuma jangan dibawa ke pasar. Kena menukar kulacingan rasa haruan. Berapa haruan tu jar? Padahal kulacingan. Itu ta. Bahari, bahari, nggih, bahari arwah abah itu kami badasanak itu munnya kakanakan kulacingan itu diciumakan ka muntung. Kulacingan tu. Jadi batakun ai, napa jadi kulacingan? Supaya bapandir lantih. Karena kulacingan tu nang capil-capil di biskum. Muntung ni capil-capil. Kalau Guru Yanur ulun dangar bisa takumpul babacaan, kada kulacingan, amas. Nah, cucuk muntung sidin kaluar kata-kata emas. Nah, dintu kalau ulun iwak haruan nang kaluar. Urang bahari itu dintulah supaya anak tu lantih. Sebenarnya di kitab itu bukan kulacingan, bukan amas. Nang iyanya doa kuitannya nang iyanya. Nah, nang ada di kitab Tarbiyatul Aulad, anak itu munnya handak capat bapandir, uyah lawan madu. Palitakan saban subuh. Uyah lawan madu. Jadi cacapakan madu, palitakan ka uyah. Jangan banyak uyahnya, darah tinggi anak. Belum lagi ganal pamamaian sudah. Nah, diletak. Mudahan katuju baca Quran, mudahan anak cucu kita hafal Quran. Amin ya Allah. Kita nih nah hidup nih bacai Quran, jangan mati aja dibacakan Quran. Waktu hidup nih ke masigit, jangan jenazah aja ke masigit. Waktu wayah ini nah besadakah, jangan mati aja disadakahi urang. Hidup nih sekali dua kali akhirat. Gitu. Yang terakhir, yang kelima, mudahan hati kita berasih. Apa yuk yang kelima? Adalah takhliyah wa tahliyah. Takhliyah, takhliyah tuh artinya pembersihan hati. Wa tahliyah, memakaiani hati. Jadi ada takhliyah, ada tahliyah. Mudahan di hati kita hilang sifat pamalar. Mudahan timbul sifat pamurah. Buang pamalar dulu. Pamalar tu buang. Nya munnya pamalar buang, inya spontan pamurah itu timbul. Timbul. Timbul pamurah tu. Ada di dalam tafsir, di dalam tafsir, di dalam tafsir. Ada seorang nabi dituruni Jibril, nabi min Bani Israel. Inta, wahai nabi, padahakan lawan murid ikam nang cangkal tu nah. Rupanya cangkal itu ada pandangan malaikat, ada pandangan Allah. Napa gerang? Allah handak menyugihakan inya. Allah handak memakmurkan hidupnya. Cuma tasarah, makmur sugihnya tu tasarah. Apakah handak sugih bedahulu, kaina sisa umur, kaina susah? Atau handak susah bedahulu, kaina sisa umur sugih? Pilihan sama itu. Cuma kada mau sugih sunyaan. Tuhan handak marasaiakan aja nang kaya apa nyaman. Hidup susah nih, hidup susah. Jadi alhasil imbah pengajian sama ini, nah tuntung pengajian, eh Pulan, ikam jangan bulik lah, nang lain ayo aja bulikan. Lalu betinggal. Napa Nabi? Tadi Jibril datang, ujar Tuhan, ikam handak dinyamanakan Tuhan saparuh hidup ikam. Saparuh umur ikam. Ikam tasarah nah, handak sugih badahulu kah? Kaina susah sampai ka mati. Atau handak susah badahulu, kaina sugih sampai ka mati. Jadi ujar nang lalaki itu kaini dulu guru anu Nabilah, ulun handak barunding lawan bini. Musawarah lawan bini. Nah, ini bagus nih, munnya apa musawarah. Musawarah tuh dasar bagus. Kada nang ilmu purun lawan ilmu wani tadi kada. Musawarah dinta. Bulik ai. Ketika musawarah, deng, tadi Nabi menyuruh, tadi betinggal, tadi Jibril turun, ujar Tuhan, hidup kita saparuh nyaman, saparuh susah. Kita ini sudah susah nih. Jadi kita kaya apa? Ujar nang bini, kalau pendapat pian apa abahnya? Kalau pendapat ulun dingai nang langkar tuh biar haja susah dulu. Kaina kita sugih sampai ke mati. Kita masalah susah, kita sudah mahir dah susah. Nya mahir susah. Inta tak. Jadi kita pilih susah, kaina hanyar sugih. Ujar nang bini kaya dini aja abahnya ai, kita pilih sugih. Napa gerang? Rasa lapah dah susah. Ada di Hulu Sungai guru Yanur ai, sidin itu urang susah, nang bini gawian beunjun, mencari iwak makan. Nang laki mambilupah, duitnya nukar baras setiap hari. Rupanya hari itu beunjun kada kana. Banyu karuh. Kada kana. Biar harat umpannya. Banyu karuh. Jadi satangah harian beunjun kadada kana, marista di atas jukung manangis titikan banyu mata. Baucap di jukung, "Ya Allah, ulun benazar ya Allah, munnya sugih laki ulun kawinakan." Guru benazar guru, masih hidup urangnya guru, masih hidup. Ulun kawinakan. Sama itu aja baucap, al bala muwakal bil mantik. Sakalinya berjalan masa, wayahini sugih jadi bus lamari. Amuntai kan pelamarian lawan paitikan. Han. Jadi kayapa guru sampai wahini kada dikawinakannya? Pinta, bininya pintar, ada haja kaparat nazar. Han, bininya jua pintar. Jadi oleh karena itu, jar nang bini kita sugih haja dulu. Nang laki ni, oh, umanya sama ini aja. Kita munnya mamilih sugih, kaina susah sampai ka mati, kada sakit lah liur. Ya jar guru tadi, nang nyaman itu susah hanyar. Cuma bini ni mamilih sugih hanyar susah. Apa kada nyaman-nyaman urang nang susah datang? Kalau urang susah datang di susah, urang mahir. Kalau urang sugih lalu jatuh Baik. Di rumah tuh nah, mahir kipas angin hidup. Mahir mas pion hidup, mati listrik, mas anur jalan. Nah, bakipas nah. Handak kada bakipas, bangun anak. Hidup ni munnya mahir nyaman, datang ka sakit apa ngalih hidup. Cuma ngaran kada handak bahual ka bini. Kada bahual, lain isti lain, ikatan suami takut istri lain. Nggih, kada handak bakalahi ja. Karena laki bini munnya bakalahi anak membungul. Wayang munnya bakalahi nang hancur gadang. Ini gadang nih. Wayang bakalahi nang hancur gadang. Jadi waktu itu ujar nang laki, ilah, milih kaya ikam barang dingai. Isuk hari datang ke majelis Nabi, Nabi ini, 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 memilih sugih dulu. Berdoa Nabi sugih. Ada lorong sugihnya. Sugih. Berjalan, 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 berjalan masa, entah dijatahi berapa tahun, limpat jatah umur tahun sugih, ternyata kada sing susahan. Hai. Ujar Nabi, apa nih kada susah nih? Ujar nang laki, ai, apa jua kada susah? Lalu baucap, wahai Jibril, ketika Jibril datang, ini mengapa nih masih sugih? Seharusnya kan saparuh umur susah. Lalu lapor ke Tuhan, dijawab Tuhan bulik Jibril, wahai Nabi, Allah supan, dangarakan ulun. Allah supan manyusahakan nang si sugih itu lalu jadi susah. Allah supan karena waktu sugih inya pemurah lawan urang, pemurah lawan keluarga. Ujar Tuhan, biar aja sugih sampai ke mati. Hen, janda bini, untung aku kalo. Itu aja yang ulun sampaikan, salah hilap mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khair, Masya Allah. Banyak ilmu yang kita dapatkan dari beliau. Di antara poin penting yang disyahid, yang digarisbawahi dari penyampaian atau nasihat beliau, "Man qalla ilmuhu katsura i'tiraduhu, wa man katsura ilmuhu salima qalbuhu." Siapa sadikit ilmu, pasti katuju nyalahkan urang. Bila banyak ilmu, hati salamat jadinya. Jadi kita belajar hidup ni makin hari makin baparak terus mendekati majlis, banyak mendekati ulama supaya kita tambah faham masalah agama. Jadi hidup jangan katuju maurusi urang, jangan katuju manyalahakan urang. Karena hidup kita ni mau memperhatiakan urang haja. Payah apa memperhatiakan diri saurang? Urang haja dipikirkan. Aku muar banar ja melihat si anu tu jar, muar banget. Kanapa gerang muar melihat urang? Pikirakan diri saurang haja dulu. Saurang ilmu cukup kada, amalan kaya apa, kaina mikirakan urang. Kita badadahulu mikirakan urang, busiah kita nang calaka kaya apa. Urang bahagia, awak maka sangsara. Naudzubillahi min dzalik. Jangan mikirakan urang. Urang handak babini, biar ha inya babini situ. Jangan dipikirakan. Rajaki sidin banyak bisi bini. Napa gerang mikirakan sidin? Saurang dasar kada kawa, jangan artinya handak dua, saikung haja ngalih cari. Hah, kaya itu tuh. Jadi jangan mikirakan urang. Belajar hidup ni jangan mikirakan urang. Dan nang paling penting jangan manyalahakan urang. Ayo terus tuntut ilmu supaya hati kita tambah barasih dan untuk menyalahkan orang kada mudah. Artinya kita ni jauh daripada katuju nyalahakan orang. Nah, itu paling penting. Dan masalah hati tadi jar sidin diobati. Banyak tadi obat-obat hati dari penyampaian beliau. Nah, mudahan kita kawa maambil manfaat, kawa maamalakan, diberi Tuhan faham lawan kita sabarataan. Mana ini? Sudah? Habis sudah. Nah, hingga di sini ya, nang disampaikan, minta ridho, minta halal. Mudah-mudahan nah hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kada lapah mancarinya, nang mana garing mudahan lakas ampih, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak. nang sudah bisi anak-anaknya paasian. Mudahan kita barataan hidup beberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bijahin Nabi wa ahli baitih, wa bibarakati hadzal majlis al mubarak ya arhamar rahimin. Terakhir, doa kita mintakan kepada Al Habib Anis bin Salimin Balghais. بسر النبي وأهل بيت النبي وبسر سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل على النور الأنوار وسر الأسرار الياق الأغيار ومفتاح باب الأسرار سيدنا مولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك صحة بالتقوى وطول عمر في حسن العمل ورزقا واسعا لا تعذبنا عليه يا مولانا يا مجيب يا حاضرا لا يغيب. توسلنا إليك بالحبيب، توسلنا إليك بالحبيب، توسلنا إليك بالحبيب صلى الله عليه وسلم قريب. تقضي حاجاتنا يا الله، تقضي حاجاتنا يا رحمن، تقضي حاجاتنا يا رحيم والحاضرين والمسلمين قريب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسع الكرم. بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Insya Allah, majlis bulan yang akan datang, malam Rabu tanggal 28 November. Malam Rabu tanggal 28 November. Mudahan bisa berhadir kembali dalam keadaan sehat walafiat dan lebih baik lagi. Hati-hati di jalan, turuti arahan dari petugas. Minta ridho, minta halal.